O! Здравствуйте, товарищи! Меня зовут Niklaus Niklausowicz Pieron. Słuchajcie, moi drodzy, jak zauważyliście, miała już miejsce premiera gry Metro 2000... Znaczy, ta miała już dawno miejsce. Miała miejsce premiera gry Metro Exodus. Zresztą robiliśmy razem z Dawidem śląskie recenzje, do których obejrzenia was gorąco zachęcam, jeśli jeszcze ich nie widzieliście. A ja chciałem wam powiedzieć, że oczywiście tą grę będę przechodził całą. Jednakowoż chodzi o to, że nie będę zamieszczał jej na YouTubie. W sensie już odchodzę raczej od zamieszczania całych takich tasiemców, odcinków po 3 godziny albo 5 na YouTubie, bo tego i tak potem nikt nie ogląda. Po prostu przejdę sobie na streamie, także na tych streamach zapraszam was, żebyście byli. A jak ktoś nie może, to będzie mógł bez problemu w archiwum Twitcha sobie to obejrzeć. No i jestem też ciekaw waszych opinii, jak one wyglądają, bo średnia z recenzji jest dość wysoka, ale wiadomo jak to jest z recenzjami. Bardziej wiarygodne są tak jakby opinie i oceny graczy. Także na wasze wrażenia z tej najnowszej odsłony Metra po prostu tutaj w komentarzach pod tym filmem, jak i na streamie na żywo czekam. Także moi drodzy, zapraszam was serdecznie. Widzimy się na Twitch TV Niklaus. No już dzisiaj, znaczy dzisiaj w sensie w dzień premiery tego filmu, czyli 15 luty. Jakoś za niedługo, także ja już się muszę zbierać. To byćcie tam i byćcie przygotowani, bo w metrze moskiewskim na pewno nie jest lekko. Także do swidania. No, na razie, ja już idę na streama już pomału. Także przyjdźcie. No, na razie.